من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Гьюрметли къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, сёйлежекбиз закат чыгъармакъ гьакъындан. Закат чыгъармакъ гьалиги заманда бизге бираз агьамиятлы масъала, неге тюгюл эсе, альгьамдулиллагь, гьали къарайман, чарчагъанлар бар. Ашлыкъ чачагъанлар бар. Кёп юзлер булан, гьатта минглеге чыгъып, гьайван сакълайгъанлар бар. Тюкенлер барлар бар. Оптовыйлар барлар бар. Тюрлю-тюрлю, аз буса да, бир-эки буса да заправка бар юртну ичинде. Сонг савдюгер булан машгъул халкъ бар, савдюгерге бар зат айланып къалгъан гьали. Шуланы къайсыларындан закат чыгъа, не затдан чыгъа, шуну чыгъармаса не бола, чыгъарса не йимик саваплар бола. Шу гьакъда сёйлежекбиз бугюн, Аллагь буюрса. Къардашларым, закатны масъаласы: بني الإسلام على خمس. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре, Бухари, Муслим риваят этген, ислам дин беш затны уьстюне тигилгендир деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, биринчиси шагьатлыкъ этмек Аллагьны бирлигине, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны элчилигине. Экинчиси, وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة, намазны тийишли гьакълары булан къылмакъ, тиргизмек, толу кюйде къылмакъ. Уьчюнчюсю де закатланы чыгъармакъ. وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Дёртюнчюсю де Рамазан айда, йылда бир керен айланып гелген Рамазан айда ораза тутмакъ. Бешинчиси де гючю етишеген адам гьажгъа бармакъ деп, шу межитни кюлчюлери болагъанда йимик, уьйню кюлчюсю болагъанда йимик, гьар затны оьзюню бир кюлчюсю болагъанда йимик, оьзюню уьстюнде токътагъан ислам дин шу беш затны уьстюнде тигилгени, къурулгъандыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде. Шолардан уьчюнчюсю, къардашларым, дюр закат чыгъармакъ. Оьзюню малы бир къадаргъа етишген заманда, яда савдюгери бир къадаргъа малы етишген заманда, яда юрютеген касбусу бир къадаргъа етишген заманда, шондан закат чыгъармакъ да, къардашларым, дюр ислам динни кюлчюлеринден бириси. Дагъы Аллагьгъа ибадат этилмек, къардашларым, тюрлю-тюрлю боладыр. Гёресиз, шу беш де затны гьариси бир тюрлю ибадатдыр. Бир тюрлю саны булан этилеген. Мисал учун, биринчиси айтылынды мунда иман шагьадат гелтирмекдир. Иман шагьадат гелтириле, къардашларым, дагъы юреги булан Аллагьгъа инанмакъсан, юреги булан инанмакъсан, тилинг булан мукъур болуп, ону айтма да айтмакъсан. Пайхаммарны гелтиргенине де мукъурлукъ этмакъсан, токъташдырмакъсан. Экинчиси намаз къылмакъ. Бу чархы булан этилинген ибадатдыр. Уьчюнчюсю закат чыгъармакъ, биз ону гьакъында сёйлейген, бу малы булан этилинген ибадатдыр. Дёртюнчюсю гьаж къылмакъ. Бу гьаж къылмакъны ичинде, къардашларым, чархы булан этилинген ибадат да бар, малы булан этилинген ибадат да бар. Дагъы дёртюнчюсю Рамазандыр, Рамазан айдыр, муну чархы булан этесендир. А бешинчиси буса, къардашларым, гьаж къылмакъдыр. Гьаж къылмакъны ичинде буса, къардашларым, малынгны да харжламагъа тарыкъсан, чархынг булан да ибадат этмеге тарыкъсан, оьзюнг барып гьажны къылмакъ булан. Шулай тюрлю-тюрлю затлар булан Аллагьу Таала, къардашларым, бизин динибизни къуршап берди бизге. Ва оьзю айта Аллагьу Таала шюкюрчюлерни эсгере туруп: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Суратул Бакъарада, биринчи сурада Аллагьу Таала айта: Ва намазланы да тийишли гьакълары булан сиз тургъузугъуз, къылыгъыз, ва закатланы да беригиз деп айта. Гёресиз, байлады намаз булан закатны. Закатланы да беригиз деп айта. Ва дагъы да Аллагьу Таала бергенлени, закатланы чыгъарагъанланы, шону булан яшайгъанланы, шону оьзюгер Аллагь салгъан закон этип, борч этип, садагъа этип, закатны берип юрюйгенлени гьакъындан бусурманланы сыпатлай туруп, шулай Къуран аят айтды Аллагьу Таала: الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Олай адамлардыр деп айта ол герти гьакъ бусурман адамлар. Оьзлени намазларын да къылагъан ва биз оьзлеге ризкъы этип берген маллардан да садагъа этип закатларын чыгъарагъан деп айта. أولئك هم المؤمنون حقا. Она шолардыр, олардыр муъминлер гьакъ кюйде, герти кюйде. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. Олагъа бардыр даражалар оьзлени Есини ягъында, ва гечмеклик де бардыр, ва чомарт болгъан, сыйлы болгъан ризкъылар да бардыр Аллагьны ягъында деп, Аллагьу Таала закат чыгъарагъанланы, садагъа этегенлени, намаз къылагъан бусурманланы макътай туруп, шулай Къуран аятлар айтгъандыр, къардашлар. Закат чыгъармакъ, къардашларым, бизин динибизде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси булан шулай токъташа. إن المسلم إذا ملك نصابا وهو 20 مثقالا من الذهب. Бусурман адам гьакъ кюйде деп айта, оьзю ес болса 20 мискъал къадар чакъы алтынгъа. 20 мискъал къадар чакъы алтын. Муну шариат китапларда азгъына бир елевкени, ону-муну бири-биринден башгъача болагъанда йимик, аз-маз алмашынывлары бола граммларда, лап азындан сёйлежекбиз бугюн 80 грамм алтынны гьакъында. Кимни, къысгъача айтгъан заманда, 80 грамм алтыны болса деп айта, لزمه أن يزكيه بنصف مثقال, шондан борч боладыр шо бусурман адамгъа, муслим адамгъа ярты мискъал алтынны закатгъа чыгъармагъа деп айта. ومن ملك من الفضة 200 درهم يلزمها زكاتها حيث تبقى سنة في يده. Кимни 200 диргьам гюмюш акъчасы болду буса, шо адам да шондан закат чыгъармагъа борчлу боладыр, шону къолунда бир йылны узагъында къалгъан заманда деп айта. فإذا دار عليها الحول وجبت فيها الزكاة. Йыл айланды буса, шулардан экисинден де закат чыгъармагъа борчдур. فإن لم يزكها صارت كلها مسامير من نار. Амма ким тийишли болгъан заманда шону закатын чыгъармаса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шо оьзюню къолундагъы алтын да, шо оьзюню къолундагъы гюмюш де шогъар жагьаннемни отундагъы михлагъа айланажакъ деп айта, башына, къаркъарасына къагъылагъан, чанчылагъан. Бу къоркъувну Аллагьу Таала узатадыр айта туруп Къуран аяты булан: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ва алай адамлар, оьзлер хазна этип тутгъан алтынны, гюмюшню ва башгъа оьзюнден закат чыгъармагъа борчлу болгъан байлыкъланы ва оьзлени де олар харжламайгъан Аллагь ёлунда, сен олагъа сююнч бер деп айта, بعذاب أليم, ачытдырагъан азаплардан сююнч бер деп айта. Къайда гёргенбиз, къардашларым, ачытдырагъан азап булан сююнч берегенни биз? Яхшы зат булан сююнч бере, яман зат булан сююнч берилмей чи. Аллагьу Таала айта Къуран аятында: сен олагъа сююнч бер деп айта. Ай, олагъа онгарылгъан уллу, уллу азапланы гьакъында сыпатлай туруп, уллу ачытдырагъан азаплар булан сююнч бер деп айта. Сёзлени маънасын бизге гьислатып англатмакъ учун. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ол гюн оьзлер жагьаннемни уьстюнде шо оьзлени хазна этип тутгъан затлар яллайгъан, бишеген, гюеген, ирийген. فتكوى بها جباههم, оьзлер де шо оьзлени хазна этип, маллар этип тутуп, закатын чыгъармагъан затланы уьстюнде оьзлени мангалайлары бишеген, къабургъалары бишеген, аркъалары бишеген гюн. Муна шу затдыр сиз хазна этип тутгъан, оьзюгюзню чархыгъызгъа закатларын чыгъармагъан. Гьали энни бугюн сиз шо хазна этип тутгъан затларыгъызны азапларын чайнагъыз деп айтып айтагъан гюндюр деп айта Аллагьу Таала. Закат чыгъармайгъанлагъа къоркъув бере туруп, къардашлар. О себепли закат чыгъармакъны Аллагьу Таала бизге негьакъ ойлашмагъандыр, негьакъ бермегендир динде, негьакъ кюрчю этип салмагъандыр закат чыгъармакъны. Агьа, биревге берди буса Аллагьу Таала байлыкъны, минг къадарда Аллагьу Таала айта: агьа, 100 манат берди буса сагъа шондан. Муна лап тюпдеги бир адамгъа шону яртысыны яртысын да бермегенмен деп айта. Шону да сен ойлашып, шо бусурман къардашынга гёресен чи, сагъа 40 пайны бергенмен, огъар бир пайын да бермегенмен деп айта. Шолай болгъан заманда сен аз заман сама шо тюбюнгдеги бусурман къардашынга ойлашып, шогъар къол узат деп айта. Сагъа 1000 манат бердим буса, 25 манатын закатгъа чыгъар деп айта. Сагъа 10 пай ашлыкъ берди буса, бир пайын закатгъа чыгъар деп айта. Шолайлыкъда Аллагьу Таала биревлени мал бермек булан сынай, Агьа, мен оьзлеге шунчакъы уллу байлыкъланы берген заманда закатын чыгъарып, азгъына сама тюпде къалып турагъан, аякъ тюпде тапталып турагъан бусурман къардашына къол узатармы экен деп айтып берип, шолай сынайдыр. Аллагьу Таала лап тюпде къалып турагъан бусурмангъа да шо байлыкъ берген бусурман къол узатып, шону да тартып, азгъына уьстге багъып гётерип, адамлар арасына гийиргенни сюедир. Шолай затдыр, къардашларым, закат. Чыгъаргъан адамгъа оьзюню савабы болагъан, амма чыгъармаса, муна шолай акъуба, такъсыр къаравулланагъан ишлердендир, къардашлар. Бар да затдан закат чыкъмай. Адам оьзю яшагъандан сонг, оьзю бир касбу тутгъандан сонг, агьа, оьзюню шу тутгъан касбусундан, юрютеген ишинден закат чыгъамы экен, чыкъмаймы экен деп ойлашып къарамагъа тарыкъ. Ойлашып къарамагъа тарыкъ. Гьар бир затдан закат чыкъмай, бар да затдан да закат чыкъмай. Закат чыгъарылагъан касбулар бар, закат чыгъарылагъан маллар бар. Агьа, мени касбум, мен юрютеген зат, агьа, шу бугюн имам айтып турагъан насигьатына гёре гелеми экен, мен закат чыгъармагъа борчлуманмы экен, яда мени ишим нечик экен деп айтып берип, гьар ким оьзю юрютген, тутгъан ёлуна оьзю оценка берип бажармагъа тарыкъ. Мисал учун, закат не затдан чыгъа, къардашларым? Гьайван малдан чыгъа закат. Гьайван сакълай буса адам, узакъ заман сакълай буса, йыл булан сакълады буса, къолай заман сакълады буса закатны, амма гьайванны, шондан, къара тувардан закат чыгъа бир. Маллардан, эчкилерден закат чыгъа эки, къардашларым. Шону йимик чачывлардан ашлыкъ, будай, арпа, ниха, муна шулай артгъа салып болагъан гьаржей, шогъар ошагъан, оьзю къатыкъ болуп, артгъа запас этип сакълап болагъан ашлыкълардан закат чыгъа, къардашларым. Емишлерден, гьалмурт болуп, алма болуп, булай затлардан закат чыкъмайдыр. Емишлерден эки тюрлю затдан закат чыгъадыр. О да дурдур. Биринчиси хурма. Бизин якъларда ёкъ о, биз ону булан доланмайбыз. Экинчиси де кишмиш, къуругъан кишмиш. Юзюмню къурутгъан заманда артгъа сакълап болагъан, йыллар булан сакълап болагъан кишмиш. Муна емишлерден, шу затлардан чыгъадыр закат. Закат чыгъадыр, къардашларым, алтындан, гюмюшден, акъчадан, доллардан, евродан, дагъы башгъа хазна этип тутгъан затынг бар буса, агьа, шуну бир чёрный деньге къойгъанман деп айтып берип, яхшы-ямангъа деп хазна этип сакълагъан затынг бар буса, алтын йимик, гюмюш йимик яда алтын сеплер салгъанда йимик, гьалиги заманда не тюрлю зат да бар. Хоталап-хоталап чыгъармасакъ ярамай, айып этмегиз. О саялы, къардашларым, шулардан барысындан да йыл гетди буса, шону къадары да етишди буса, шондан закат чыгъагъан маллардандыр, къардашлар. Закат чыгъа, къардашларым, савдюгерден, билмеге тарыкъ. Мисал учун, тюкенлерде, юртну ичиндеги оптовыйлар болсун, базарларда йылы булан савдюгер этип турагъан адам болсун, заправкалар болсун, юзлар булан, 200-лер булан, 500-лер булан таналар сакълап турагъанлар бар. Шону семиртип сатаман деп айтып берип. Башында да шону олар сатаман деген ният булан алынгъандан сонг, шону да как гьайванлардан деп чыгъарылмаса да, шонда савдюгер малдан йимик, гьалиги алимлер айта, шу гьайванлардан да шолай уллу санавлары болгъан сонг закат чыгъа деп айтып берип. 1000 танасы бар адамдан да закат чыкъмай буса, шонда биз сёйлеп де нетебиз да. Гёрмейбиз биз оланы закат чыгъара туруп. Бу сагьатгъа ерли гёрмей турабыз биз. Шолай закат чыгъарып, муна мен имам болуп ишлеймен юртну ичинде нече йыл. Ола шу зат масъала булан гелип, ола Гьусейин гьажи. Мен юрютеген касбум шулай. Агьа, бугюн алтынны багьасы нече экен, нече чыгъар экен, шу деп айтып берип, кёп аз адам бардыр шуну гьайын этеген, къардашлар. Мисал, оптовыйлары бар буса да, хозтоварлары бар буса да, башгъа-башгъа юрютеген савдюгери бар буса да, шуну определённый затгъа гелди буса, бир гюн заманда савдюгер де этди буса, къардашларым, шоланы закатлары чыгъадыр. Шоланы чыгъарып юрюсе яхшыдыр. Чыгъарылмаса такъсыр этиледир. Неге тюгюл эсе, шо 40-нчы пай меники тюгюл, сеники де тюгюл, межитники де тюгюл. Гьатта Аллагьны уью межитники де тюгюл. Пакъырники, мискинники. Шо сегиз де тайпа адамланы Аллагьу Таала санагъан Къуранда. «Иннама садакъату лил фукъараи вал масакин» деп айтагъан, шо сегиз де тайпа адамланыки шо. Шону сен дюньяда берип, заманында къутулсанг, агьа, шо малынгны да артдыражакъ сени. Шо пакъыр да къадирин билеген сагъа дуа да этежек, борчунгдан да къутулажакъсан, индемей этеген садагъангдан да 70 керен савабы да борч закатны Аллагь янында артыкъ. Амма, къардашларым, шо закатны биз бермей юрюсек, нечакъы бола буса да, тангала къыямат гюнюне де бизге шо такъсырдыр, къардашларым. Дагъы Аллагьу Таала къыямат гюн бизден алмагъа гьайван да ёкъ, мал да ёкъ, ашлыкъ да ёкъ, биз чачгъан. Бизден алынажакъ зат, къардашларыбыз, бизин ахыратгъа баргъан замандагъы яхшы амалларыбыз. Ону шондан алынажакъ шо пакъырлагъа да, мискинлеге де, къардашларым, шу ерге етишмеге къоймайыкъ. Биз бек сююнебиз, бек шат болабыз, биревню малы арта буса, кёп гёрюп де, неге огъар болгъан деп де тюгюл. Валлагьи, юрт ичинде талашып айланагъан уланлар да бар. Бир нече буса да гьали чачыла турагъан ерлер де гёрюне. Аз буса да доланагъан уланлар да бар. Аллагь малына мал салсын, байлыгъын артдырсын, баракат салсын. Амма, къардашларым, бир азгъына гёзюбюзню ачып, агьа, мен юрютеген касбу, шундан магъа закат чыгъармагъа борчму экен деп айтып айта бусакъ, шолагъа барысына да закат чыгъармагъа борч, пакъырланы малына айырып бермеге де борчдур, къардашлар. Мисал учун, адамны бар экен 40 малы. Йылда бир керен, агьа, 40 малны берген Аллагьу Таала, бир малны пакъыргъа берди. Пакъырланы ожагъына берди. Кёп затмы? Тюгюл чю. Йылны узагъында 40 малы бар адам бир малны союп да ашап да, булайына да Аллагьу Таала борч этмеген эди буса да, садагъа да этмейми эди экен дагъы? 100 манаты бар адамгъа Аллагьу Таала айта, 2 манат ярымны садагъа эт деп айта. Закат этип чыгъар деп айта. Кёп затмы дагъы? Тюгюл чю. 1000 манаты бар адамгъа 25 манатны садагъа эт деп айта. 975 манат акъчаны сагъа къояман. Шонда 25 манатны борч этип салдым. Шону пакъыргъа къуллукъ эт деп айта. Етишип болмайгъан бусурман къардашынга къара, ожагъына къуллукъ эт деп айта. Кёп затмы дагъы, къардашларым? Тюгюл чю. Закат чыгъарылагъан затланы, къардашларым, эсгерейим шунда. Ола биринчи гезик эсде къалмай къалса да, магъа бирдагъы керен къарамагъа ярай, муна Инстаграмда болуп, башгъа ерде болуп, записьлеге къарамагъа ярай, магъа да сорамагъа да ярай, къардашларым. Балики эсинде къалмай къалмагъа да бола, эсинде къалмагъа да бола. О саялы, къардашларым, шулагъа бираз тергевлю тынглагъыз. Адамны 40 малы бар буса, бир йыл узагъында шо малда кёбюсю, къолай ягъы шо малны авлакъда турду буса, шо адамны закаты чыгъарылажакъ бир мал. Йылда бир керен. Бу йылны санамагъа тарыкъдыр бусурман тарих булан. Орусча 365 гюн, 366 гюн деп саналмайды. Рамазан айдан Рамазан айгъа, Мугьаррам айдан Мугьаррам айгъа. Къачан башладынг буса, гьали сени 40 малынг къачан болду буса санаву, шо 40 малынгны санаву да кемимеди буса сени, бусурман тарих булан шо бирдагъы Мугьаррам ай гелгинчеге, яда бирдагъы Ражаб ай гелгинчеге шону сен сакъладынг буса, йыл айланды буса, къысгъача бусурман тарих булан, шондан сен бир малны закат чыгъармагъа тарыкъсан. 121-ге етишмей туруп шо малларынг, шо бир мал булан тура сени чыгъарылагъан закатынг, гьатта 120 малынг бар буса да. Кёп зат тюгюл, къардашлар. Шу 121-ге чыкъды буса, эки мал закатгъа чыгъарыладыр. 201-ге чыкъды буса, уьч мал закатгъа чыгъарыладыр. 400-ге чыкъды буса, дёрт мал закатгъа чыгъарыладыр. Адамлар ойлашагъан кюйде гьар 40 малдан бир закатгъа чыкъмай. Муна шу мен айтагъан кюйде. 40, 121, 201. Шулардан уьч мал чыгъа, 400-ге етишген заманда дёрт мал чыгъа, сонг гьар 100-ден бир мал чыгъа. Демек, 500-ден беш мал, 600-ден 600 мал, 1000-ден 10 мал, 2000-ден 20 мал. Шулай чыгъарыладыр закатгъа, къардашлар. Экинчиси, къара тувар. Айтайыкъ, таналар сакълай адам, авлакъгъа чыгъара, кёбюсю гьалда авлакъда тура. Яда буса сыйырлар сакълай, балалары булан, баласыз дегенлей. Шулар кёбюсю гьалда оьзю къырда тура буса, авлакъда сакълай буса шону, санаву да 30-гъа етишгинчеге чыкъмай. 30-гъа етишди буса санаву, 30-гъа етишди буса санаву, агьа, шо 30-гъа етишген санавундан бир йыл битген тананы закатгъа чыгъармагъа тарыкъ. Бир йыл битген тананы. Эгер де санаву 40-гъа чыкъды буса, бир йыл да битди буса, бусурман тарих булан, шогъар чыгъарыладыр эки йыл битген хонежин закатгъа. Эки йыл битген хонежин закатгъа чыгъарыладыр. Ва санаву шону арта-арта туруп 60-гъа чыкъды буса, шу 30-ну да, 40-ны да санавун билип къойсакъ, къардашларым, 30-гъа бир йыл битген тана, 40-гъа эки йыл битген хонежин буса, агьа, 60 буса, эки йыл битген таналардан эки. 70 буса, агьа, бир йыл битген танадан бир, эки йыл битген хонежин бир, эки, экисин бир-бирине къошуп, шоланы чыгъарасан закатгъа. Шулай 100 буса, мисал учун, агьа, 100 буса, 30 да бар, 30 да бар, 40 да бар, пайланагъан кюйде. Бир йыл битген тана бир, бирдагъы бир йыл битген тана бир, эки йыл битген хонежин. Муна шулай чыгъарып юрюмеге тарыкъдыр, къардашлар. 100 гьайваны бар адамгъа шу зат кёп затмы дагъы, къардашларым? Тюгюл чю. Шолай адам булайына да садагъа этмейми? Кёбюсюн билебиз биз садагъа этеген. Тек индемейине садагъа этип къоймакълыкъ, къардашларым, бу закатны орнун тута деген саялы тутмай. Булайына садагъа болажакъ, амма борчун, Аллагь салгъан борчуна нечик ният этмеге тарыкъ буса гиши, шо гиши, олар, мен ният этдим, мени сакълап турагъан гьайван, къара туварым болуп, малларым болуп, шуну закатын чыгъармагъа фарз Аллагьгъа, Аллагьу акбар деп ният да этип, агьа, шу да йыл битген, шу да йыл битген деп, шону арасында шо йыл битгенлени орта кюйдеги, лап семизи, къарасында семизи деп айтып, яда ерге уруп, лап осал деп чыгъармагъа тарыкъ тюгюл. Орта гьисапда нечик буса гьайванланы, шо орта гьисапда оьзю де чыгъармагъа болур. Емишлерден эсгердик, емишлени къоюп къояйыкъ, емишлени темасы бизде ёкъ бу сагьатгъа. Гелейик ашлыкъгъа. Адамлар, айтайым, гьар уьждей чача. Гьали аз, бурун буса да чача эди. Тангала бирисигюн чачар, иншааллагь. Адамлар арпа чача. Адамлар шундан Ставропольгъа чыгъып будай чача. Шо адамлар билмеге тарыкъ, юртдагъылар болуп да, къырдагъылар болуп да, гьар чачылгъан ашлыкъны 10 пайдан бир пайы пакъырны. 10 пайдан бир пайы. Мисал учун, чачдынг, ордунг, нетдинг, алдынг 1 тонн будай. 1 тонн будайдан 100 килосу шону пакъырныки, къардашлар. Шо сегиз де пакъыр деген заманда, шо сегиз де закатгъа эсгерилген тайпа адамланыки. Шону билмеге тарыкъ. 100 тонн будайны алдынг, 10 тонну шону пакъырланыки. 1000 тонн будай алдынг, 100 тонну шону пакъырланыки. Мисал учун, муну санаву башлана 720 килодан. 720 килодан. Адам, мисал учун айтайым, гьар уьждей чачгъан, алгъан, агьа, 500 кило. 500 кило гьар уьждей алды бюртюк. Шуну закаты чыгъамы? Чыкъмай. Къачан башлана ону закаты? Будай болсун, башгъа зат болсун, башгъа зат болсун, шу биз айтагъан ашлыкъланы закаты башлана лап азы 720 килодан. Демек, муна бу йыл мен чачдым будай, агьа, мен чачгъан будайымны расходланы, ону-муну, бир зат да ону ичине гирмей. Оланы тайдырылмай. Алгъан ашлыкъдан алына о санав. Трактористге бергенинг, комбайнге бергенинг, не затгъа бергенинг, не зат бугъар гирмей. Мисал учун, бир керен биз оьзюбюз лап арив ашлыкъдан тогъуз къап будайны чачып, чачагъан заманда нечик будайны чача? Лап арив урлукъгъа дейген будайдан чача. Алды кесевю, неси-песи булан алты къап будай. Комбайнны артындан 5 гюн сама юрюп, алдынгъы заманны сёйлеймен мен. Алты къап будай алды. Закат чыгъамы эди? Чыкъмай. Неге тюгюл, алты къап будай нечакъы бола? 300 кило бола. Закатгъа етишгенми? Етишмеген. Шолай чачагъан адам бир керен чача, эки керен чача, уьч керен чача. Агьа, прибыльный тюгюл буса, къоюп къойма тарыкъ. Прибыльный буса, олар дюр буса, агьа, етишди буса нисапгъа да, олар, мени булай расходум болду, олай расходум болду, мен о закатны чыгъармайман деп айтып гелип, къутулуп болагъан зат тюгюл, къардашларым. Гьар 10 пайдан бир пай, гьар 10 пайдан бир пай, о барма тарыкъ пакъыргъа. Бу шариат, къардашларым, биз ойлашгъан зат тюгюл. О себепли, къардашларым, шо будай чачагъанлар болсун, арпа чачагъанлар болсун, гьайванлар сакълайгъанлар болсун, шуланы санавун билип, закатын чыгъарып юрюсегиз, нечакъы да арив болур. Аллагь янында да къутуларсыз. Ондан къайры да алтын булан, гюмюш булан уьюнде сакълайгъанлар бар. Алтынны, гюмюшню санаву оьзюнден закат чыгъарылма тарыкъ дей. 80 грамм алтын, 560 грамм гюмюш. Лап аз санавларын айтаман. Адамны 80 грамм алтыны да бар буса уьйде, агьа, гьали акъчаны да тюрлю заманы, башгъа да тюрлю заманы, къоярым мен, алтынлап сакълап къояйым шуну деп айтып берип, сюйсе о лом алтын болсун, бир лом алтын деп бола, изделие тюгюл. Сюе буса изделие болсун о. Юзюк йимик, сыргъа йимик, сеплер йимик алтын. Олар шонда сен хазна этип де сакълагъан бусанг, къояли, алтын багьа болуп тура, шуну яхшы-ямангъа алтын тюс болгъан зат тюгюл, шуну сакълайым деп айтып берип, гьар 80 граммгъа етишди буса эгер де сени алтынынг ва йылны узагъында шо да кемимеди буса, къардашым, сени закатынг чыгъа, шону билме тарыкъсан. Мисал учун, 100 граммдан 2 грамм ярым чыгъа, 80 граммдан 2 грамм чыгъа. Кёп зат тюгюл. Шону йимик, къардашларым, савдюгер этеген адам, лап больной тема бизде. Савдюгер этеген адам. Нечик чыгъарма тарыкъ закатны? Савдюгер этеген адам да шо 80 грамм алтынгъа урушдуруп, яда буса 560 грамм гюмюшге урушдуруп чыгъарма тарыкъ закатны. 80 грамм алтын бугюн бу сагьат, муна, гьана, тюнегюнгю данныйланы язгъанман. Насигьатгъа онгарылгъан заманда 5952 манат, 999-нчу проба алтын. Шуну булан саналына шариат, шу пробалар булан, неге тюгюл эсе 585 деген проба яртысы алтын бола, яртысы алтын болмай. 999 проба булан алтынны 1 граммы тюнегюн дюр эди 5952 манат акъча. Шу 5952 манат акъчаны урушдурабыз, урушдурабыз. Бу сагьатгъы 80 граммгъа шо болуп токътай 476 160 манат, къардашлар. Къысгъача айтгъан заманда, адамны уьюнде акъчалаты, яда алтынлаты, яда доллар булан, яда евро булан, яда башгъа валюта булан адамны шолай хазна тутуп сакълагъан акъчасы яда алтыны бар буса, шо бир йыл заманда турду буса, шондан, къардашларым, закат чыгъарылма тарыкъ. Бирлер айта, шариатда ола гюмюш булан да, бирлер айта тюгюл, шариатда шолай токъташдыргъан, гюмюш булан да чыгъармакъ деп айтып. Гьали гюмюш булан урушдуруп къарайбыз. Гюмюшню багьасын алгъан заманда 50 000 манат акъча. 50 000 манат акъча. 560 грамм алтын, 74 манат 70 копейк буса, гюмюшню 1 граммы. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны вакътисинде буса, къардашларым, 20 мискъалны багьасы да, 500, 200 диргьамны багьасы да 1 тенге де болгъан. О саялы айтгъан, яда гишини малы 200 диргьамгъа етишсе, яда 20 мискъалгъа етишсе деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир санав, демек, шуланы багьасы, бир мисалгъа айтайым, 500 000 манат акъча. Шу 500 000 манат акъчагъа етишсе, шулай урушдургъан заманда шу да, шу да, шонда закат чыгъара деп айтып берип, Пайхаммар алайгьиссаламны вакътисинде шолай болгъан. Гьали алтын кёп оьрге гетип къалгъан. Гюмюш буса кёп тюпде къалып къалгъан, артда къалып къалгъан, 10 керен, 20, 30 керен сама ондан. Болса да, къардашларым, тек закатгъа, пакъырланы маслагьаты учун гьалиги современный алимлер айта, токъташгъан белгили алимлер, Мустафа Бугъай йимик, пакъырланы маслагьаты учун шу гюмюшден исходить этип чыгъарса яхшы болур закатны деп айта. Ай, демек, уьюнде шу 560 граммны, то есть 50 000 манат акъчасы бар адам, сюйсенг сен ону яхшы-ямангъа деп къой, сюйсе гёмерликге деп къой, сюйсе авруп къалсам ким биле деп къой, сюйсе бираз сама уьйде акъча болсун, харжынг болсун, яхшы-ямангъа сакълап къойгъан затынг болсун сени. 50 000 манат акъчагъа чыкъды буса, вай, бир йыл сакъладынг буса, шону оьзюню береген тийишли закатын чыгъар деп айта. Пакъырланы маслагьаты учун. Озокъда, къачма сюйсе, агьа, алтынлар мени олай 476 000 манатлагъа ерли чыгъагъан акъчаларым ёкъ чу деп айтып берип, онда-мунда лазейкалар излесе, сокъмакълар излесе, дагъы тавуп да болур адам. Болса да, къардашларым, адам булайына болсун, индемейине Аллагь учун садагъа этегенин де гёз алгъа тутуп, агьа, шу оьзюню этген заты закатгъа етишмесе, хотя бы Аллагь учун садагъа болажакъ чы, дагъысы болмаса бу деп айтып берип, шу янларын ойлашагъан адам, къардашларым, нечакъы бола буса да, шу закатны шу гюмюш булан урушдуруп, шу 50 000 манатдан оьрге бар адам, шону йыл сакъладымы буса, яда савдюгер этген заманда болду буса, къардашларым, шону закатын чыгъарып юрюсе арив болур. Шу ерде къоюп къояйым, узакъ болажакъ. Гелеген темабыз, Аллагь буюрса, шу закатны чыгъармагъан заманда Аллагь янында болагъан гьакъсыздан гьакъында болажакъ, къардашларым. Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь. Закатгъа етишип, шу бугюн бу сагьат закатны чыгъармагъа хантав болуп, чыгъарып болмай турагъанлар яда билмей турагъанлар бар буса, къардашларым, муна гелесиз, ёлугъасыз бизге, Аллагь, сизин харжыгъыз тарыкъ тюгюл, не межитге деп тюгюл, не башгъа затгъа деп тюгюл, шо пакъырлагъа, бола-бола туруп, къардашланы арасында, хоншуланы арасында, оьзюгюзню адамларыгъызны арасында, тувра уланынг, къызынг болмагъандан сонг, сен сакъламагъа борчлу болгъан узукъарынг болуп да, къариян къардашынг болуп да, бир айрылгъан бир племянницанг болуп да, бир башгъа адамларынг болуп да, шолардан башлап шу закатны берип юрюсегиз, къардашларым, сизге де баракат болур, къардашлыкъ юрютген де боларсыз, хоншулукъну да юрютген болуп токътарсыз, Аллагьны разилигин аларсыз. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Амин. Эгер де шугъар гёре соравларыгъыз бар буса, жумадан сонг токътайгъыз, къардашларым, сорамагъа ихтияр болажакъ. Шулай билдирип этемен, къардашлар, юртгъа гелеген бассейнни тазаламагъа герек деп, Ислам агъай шунда язып, шуну билдирип этген. Бугюн 3-де болагъанлар чыкъсагъыз деп айтгъан, къардашларым, шунда бу ишленип турагъан бассейн тюгюл, мен англагъан кюйде. Юртну бу сагьатгъа къолланып, жамаат пайдаланып турагъан шу эски бассейнлер, шу бираз хаста болуп, нетип, шону къарагъан заманда бираз тазаламагъа герек бир шей. Болагъанлар шонда лопаткалар булан, индемей лопаткада, чогъа лопаткада булан сагьат, бугюн уьйге къайтгъан сонг аш да къавуп, бир уьч дагъа жыйа эсегиз шо бассейн бар ерге, Аллагь учун савап болур. Шондан нече тармакъгъа гетип, гьайван, инсан, жан, ким пайдаланса да, ким ичсе де, къардашларым, савабы шонда долангъанлагъа да болажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Сув башы бассейн. Дюр, дюр. Эсгендер тёбеми, сув башы? Эсгендер тёбе. Эсгендер тёбе. Ну, бассейн, шо не деп айтады? Ишленип турагъан тюгюл. Гьали ишленип турагъан тюгюл. Жаназалар.